¿Te has despertado alguna vez con la mandíbula tensa, dolor de cabeza o con los dientes sensibles? ¿O quizás tu pareja te ha dicho que rechinaste los dientes toda la noche? Si esto te si esto te resuena, este episodio es para ti. Estás escuchando a Guadalupe Grande en Bienestar Integral, espacio donde tu cuerpo, mente y alma encuentran el equilibrio ideal. Hoy hablaremos de un problema que, aunque suena muy físico, nos habla de un mensaje de nuestro estado interno: el bruxismo. El bruxismo es esa acción inconsciente de apretar o rechinar los dientes mientras dormimos por la noche, aunque también es muy común que se presente durante el día cuando estamos despiertos. Este es un problema silencioso en sus primeras etapas de aparición. Normalmente la persona que lo padece no es consciente de su afectación hasta que quien duerme cerca le advierte que rechina los dientes al dormir, o hasta que él o ella misma se percata de la tensión en su mandíbula o dolores en los dientes al amanecer. Pero a veces estamos tan en modo automático que nos levantamos y córrele a cumplir con las obligaciones, sin percatarnos de nuestros malestares físicos. Y lo mismo pasa con el bruxismo diurno. No es hasta que la persona siente la tensión en su mandíbula frente a una situación de ansiedad que le da la debida atención. Y puede que pienses, solo es la mandíbula. Pero la verdad es que el bruxismo es como un grito silencioso de tu cuerpo, de tu mente y a veces de tu alma. Es un indicador claro de que hay una tensión acumulada, un estrés que busca salida. Y si no lo atendemos, puede tener consecuencias más allá de la boca, afectando seriamente nuestro bienestar integral. El bruxismo es, en esencia, una respuesta a la tensión. Es como si la energía que no lográramos procesar se acumulara y, al no encontrar otra vía, se libera a través de la mandíbula. Piensa en tu mandíbula como esa válvula de escape de una olla de presión. Si la presión es mucha y no tiene por dónde salir, algo tiene que ceder. Y en nuestro caso, a menudo son los dientes y los músculos faciales los que pagan el precio. ¿Y por qué sucede esto? Desde lo emocional mental, podemos llamarle el estrés que aprieta. La principal causa del bruxismo es el estrés y la ansiedad. ¿Recuerdas que en el primer episodio hablamos del ruido interior y de que la mente funciona como un guardián vigilante? Pues bien, ese guardián, cuando está sobrecargado de preocupaciones, miedos, tensiones laborales o personales, no se apaga al irnos a dormir. Entonces, la tensión emocional no resuelta se traduce en tensión física. Es como si intentáramos masticar o moler nuestros problemas con los dientes, incluso mientras dormimos. Aquí también influyen la ira contenida, la frustración o la dificultad para expresar nuestras emociones. Ahora bien,
Las consecuencias físicas del bruxismo son notables y a veces muy dolorosas. A corto plazo, puedes experimentar dolor de cabeza, especialmente en las sienes o en la mandíbula al despertar, dolor facial, sensibilidad dental, cansancio en los músculos de la mandíbula o rigidez al abrir la boca. Pero el bruxismo no es algo que se va por sí solo. A largo plazo, si no se atiende, las consecuencias pueden ser mucho más serias y permanentes. Aquí hablamos de desgaste severo en el esmalte dental, lo que puede llevar a fracturas, aflojamiento o incluso a la pérdida de piezas dentales completas. Y lo digo desde mi propia experiencia. Yo misma he sido un ejemplo de las consecuencias a largo plazo. El no haber aprendido a tiempo a manejar mi estrés y mi ansiedad, el no poner límites a mi carga de trabajo, me pasaron la factura, perdiendo 8 piezas dentales a causa de este problema. Las consecuencias a largo plazo también pueden ser problemas crónicos en la articulación temporomandibular, generando chasquidos, bloqueos o dificultad severa para masticar. La tensión puede extenderse al cuello, a los hombros, aumentando esa sensación de llevar una mochila muy pesada, pero invisible. Este es un recordatorio físico de que hay algo más profundo sucediendo. Ahora, no todo es emocional. El bruxismo también se puede ocasionar por una mala alineación en las piezas dentales o problemas de mordida. Cuando los dientes no encajan correctamente, es posible que la mandíbula haga movimientos compensatorios que lleven a apretar o a rechinar los dientes. Otras causas físicas pueden ser por reflujo gastroesofágico e incluso por problemas de postura, propiamente de la columna. El origen del bruxismo es multifactorial y puede variar de una persona a otra. Desde una perspectiva mucho más profunda, el bruxismo es ese mensaje de tu alma que te dice: ¿hay alguna verdad que te cuesta aceptar o expresar? ¿Sientes que estás apretando los dientes ante una situación que te genera impotencia o frustración? ¿Hay algo que no estás tragando bien en tu vida? Y con esto me refiero a asimilar o aceptar. Incluso hay una frase que se suele usar en México que puede referirse a una persona o a una situación. Lo mastico, pero no lo trago. Y esto quiere decir que se tolera a esa persona o a esa situación, pero no se acepta del todo. Y cuando reprimimos nuestras emociones o no estamos alineados con nuestra autenticidad, el cuerpo encuentra maneras de manifestarlo. Piénsalo así. Cuando no estamos alineados con nuestra autenticidad, nuestra verdad, es decir, cuando no expresamos quiénes somos realmente, lo que sentimos o lo que pensamos por miedo al juicio, a no encajar o a defraudar a otros, estamos apretando esa verdad dentro de nosotros. Es como si te estuvieras mordiendo la lengua metafóricamente, pero tu cuerpo lo lleva a un nivel muy literal. Esa energía de lo no dicho, de lo no expresado, de lo que reprimimos, se acumula. Quizás estás en una situación donde sientes que no puedes ser tú mismo, que no puedes ser tú misma.
¿O tienes un conflicto interno entre lo que haces y lo que realmente te gustaría hacer? A veces el bruxismo es la forma en la que tu cuerpo te dice: basta, necesitas soltar esta presión, necesitas ser tú, necesitas liberar lo que no te permites expresar. Sé que al escuchar todo esto puede surgir la pregunta: ok, ¿y qué hago? ¿A quién busco? Y estas preguntas son fundamentales porque el bruxismo, siendo tan multifactorial, requiere un enfoque multidisciplinario. Lo primero que yo te recomiendo es visitar a tu odontólogo. Este es el primer paso. El odontólogo es quien puede evaluar el daño de tus dientes y de tu mandíbula. Te hará un examen físico, puede tomarte radiografías y es muy probable que te recomiende usar una guarda o férula oclusal. Esta es una placa protectora para tus dientes, que generalmente se usa por las noches. Ahora, ojo aquí, que esta guarda no elimina el bruxismo, pero protege a tus dientes del daño y ayuda a relajar los músculos de la mandíbula durante el sueño. Visto de otra manera, es un salvavidas para tus piezas dentales. Si hay mucho dolor muscular en la mandíbula, cuello o cabeza, o si sientes que tu articulación está trabada o chasquea mucho, es muy probable que tu odontólogo te recomiende rehabilitación. Y si no lo hace, considera hacerlo. Para ello, busca la ayuda de un profesional especialista en la articulación temporomandibular, que es la articulación que conecta la mandíbula con el cráneo. Aquí intervienen un fisioterapeuta, un osteópata o un kinesiólogo. Cualquiera de estos especialistas te ayudará con masajes, ejercicios de relajación y movilización de la mandíbula. Y te enseñará técnicas para reducir la tensión muscular en toda la zona. Y por favor, si el dolor es muy severo o si sientes que la articulación se desencaja con facilidad, lo ideal es que acudas con un cirujano maxilofacial, que es el especialista más capacitado para tratar problemas más graves, incluyendo la cirugía si es que es necesaria. Pero ojo aquí, que no estoy sugiriendo que necesites cirugía. Lo que necesitas es la atención oportuna. Ahora, dado que el estrés y la ansiedad son la mayoría de las veces la causa principal de esta afectación, trabajar en ellos es crucial. Y aquí interviene un psicólogo, un terapeuta, un coach de bienestar o alguien como yo, un naturópata integral. Un especialista en salud emocional puede ofrecerte herramientas para gestionar el estrés, la ansiedad, la ira y otras emociones que te llevan a rechinar o apretar los dientes. Te enseñarán técnicas de relajación, mindfulness, reestructuración cognitiva, PNL, en fin, un montón de herramientas para liberar esa tensión emocional desde la raíz. Y quizás incluso aprendas el maravilloso arte de mandar sutil y delicadamente todo a la mierda. El bruxismo no es una condena, es una invitación a prestar atención. No se trata solo de proteger tus dientes, sino de entender lo que tu cuerpo, tu mente y tu alma te están queriendo decir. Escuchar y actuar es esencial. Ahora presta atención que te voy a dar unos pequeños tips para comenzar a gestionar el bruxismo desde una perspectiva integral. A lo largo del día, haz
haz un chequeo de mandíbula. Pregúntate, ¿estoy apretando? Si la respuesta es sí, relaja tu mandíbula de inmediato. Puedes poner la punta de la lengua en el paladar, justo detrás de los dientes superiores, y dejar que tus dientes se separen ligeramente. Este ejercicio lo puedes repetir varias veces en el día. Incluso puedes poner tu alarma cada determinado tiempo como un recordatorio para hacer ese chequeo de mandíbula. Las primeras veces esto será programado. Después te harás mucho más consciente y podrás relajar la mandíbula en el momento justo que sientas la tensión. Algo que también te recomiendo es que antes de dormir, apliques una compresa tibia en la zona de la mandíbula. Déjala ahí durante unos 5 o 10 minutos para relajar los músculos. Esto envía una señal de calma a tu sistema nervioso. Ahora, a veces apretamos porque no soltamos, así que cuando sientas tensión emocional, busca un espacio seguro donde puedas emitir sonidos que liberen esa presión. No tiene que ser una palabra, puede ser un suspiro profundo, un bostezo ruidoso y prolongado, o incluso un Esto te ayudará a liberar la energía estancada en tu garganta y en tu mandíbula. Imagina que cada sonido es como una forma de soltar esa tensión. Aunque sinceramente, a mí sí me gusta liberar un buen sonido. Y lo que hago es que tomo una almohada, la pongo en mi boca y suelto el grito. Y por último, te recomiendo un masaje facial relajante. Esto lo puedes hacer en cualquier momento. Con las yemas de tus dedos, realiza un masaje suave en la zona de la mandíbula. Siente el músculo macetero, que es el que se tensa cuando aprietas los dientes y que está justo debajo del pómulo. Haz movimientos circulares y descendentes con una presión de suave a media. Puedes hacerlo también cerca de las sienes y un poco por debajo de las orejas. Realiza este masaje especialmente antes de dormir o cuando sientas tensión durante el día. Esto sin duda es una caricia relajante para tu mandíbula y para tu mente. Recuerda, tu cuerpo es sabio y siempre te envía mensajes. Escúchalos y atiéndelos con amor. Espero que este episodio sobre el bruxismo te haya dado claridad y herramientas prácticas para entender y gestionar esa tensión. Esto no sustituye la ayuda de un profesional, pero te permitirá sobrellevarlo en lo que te pones en manos a la acción con tu problema. Y si buscas soltar la carga de la ansiedad y vivir cada momento con más plenitud, te invito a mi programa de acompañamiento grupal Volviendo a la Calma. Este es un viaje de 33 días para liberarnos de la ansiedad, del estrés y de las preocupaciones para vivir la paz del momento presente. Gracias por acompañarme en este episodio. Me encantaría leer tus comentarios en Spotify, en YouTube y saber si este contenido te ha parecido interesante. También te invito a seguirme en mis redes sociales. Me encuentras en Facebook e Instagram como Guadalupe Grande Bienestar Integral. Y si buscas una comunidad más cercana, te invito a unirte a mi grupo de WhatsApp. Ahí encontrarás más tips y reflexiones sobre cómo cultivar tu equilibrio entre mente, cuerpo y alma. Encontrarás mis datos de contacto en la descripción de este episodio. Yo
Yo soy Guadalupe Grande. Nos sentimos en el próximo episodio de Bienestar Integral.